Assalamualaikum, halo semua, welcome to my channel. Kali ini saya akan berangkat dari Surabaya menuju Banjarmasin dengan menggunakan Lion Air JT312. Let's follow my journey. Bandara Juanda ini memiliki luas sekitar 407 hektar dan dapat menampung penumpang sekitar 13.000 sampai 16.000 per tahunnya. Garuda Indonesia. Karena mengantri di counter Lion Air terlalu panjang, kita dialihkan untuk mengantri di counter Batik Air. Saatnya boarding ke pesawat. Pastikan bahwa barang bawaan Anda tidak menghalangi jalan dan pintu keluar. Tidak diperkenankan mengaktifkan telepon genggam, dan kami ingatkan juga bahwa merokok tidak diperbolehkan. Folks that required to the mask, any transaction is passengers to protect the health of passengers during the flight.
civil aviation and safety regulation, we must demonstrate the use of the safety equipment on board our aircraft. Please pay attention to our flight attendants. Sabuk pengaman Anda dipasang seperti ini dan dikencangkan seperti ini. Untuk mengeratkan, tarik talinya. Melepaskannya, angkat tumpukan besi. Your seat belt is fastened like this and tighten like this. To tighten, pull the strap. To unfasten the seat belt, emergency situation, and will guide you towards the exit nearest to you. Baju pelampung Anda terdapat di bawah kursi dan hanya dipakai pada saat keadaan darurat di air. Your life jacket is available under your seat, and it is to be used for emergency water landing only. Cara menggunakannya: kalungkan baju pelampung melalui kepala, kancingkan, dan eratkan melingkari pinggang Anda. Place the life jacket over your head, and secure the strap firmly around your waist. Baju pelampung dikembangkan sesaat sebelum Anda keluar melalui pintu darurat. Bagi penumpang yang keluar melalui jendela darurat dekat sayap, pelampung agar dikembangkan setelah Anda berada di atas sayap. The life jacket should only be inflated at the emergency exit doors. Mohon Anda membacanya dengan seksama sebelum pesawat tinggal landas. Bila Anda membutuhkan bantuan, silakan menghubungi salah satu awak kabin. Terima kasih atas perhatian Anda dan selamat menikmati penerbangan ini. The safety information card of this aircraft is available in your seat pocket. Please read it carefully before takeoff.
kita baru saja mendarat di Bandara Udara Syamsuddin Nurut di Banjarbaru. Silakan tetap duduk dan mengenakan sabuk pengaman Anda sampai pesawat ini berdiri dengan sempurna dan tanda kenakan sabuk pengaman dipadamkan. Apabila buka tempat bagasi cabin itu berhati-hati agar tidak ada barang yang terjatuh, dan sebelum meninggalkan pesawat pastikan kembali semua barang-barang bawaan Anda tidak ada yang tertinggal. Perlu kami sampaikan sebagai salah satu bentuk penerapan protokol kesehatan setelah pintu pesawat dibuka dan setelah bata atau tangga telah tersedia, maka kami akan mengatur alur penurunan tamu yang hendak turun dari pesawat. Kami akan mempersilahkan penumpang pada 5 baris kursi pertama, kemudian diikuti dengan tamu pada 5 baris kursi berikutnya, dan seterusnya. Kami juga mengimbau kepada seluruh tamu Lion Air untuk tidak mengambil bagasi terlebih dahulu pada tempat bagasi di atas hingga dibarukan sesuai dengan alur yang telah kami tentukan. Dan mohon untuk tetap jaga jarak dengan tamu lainnya pada saat akan turun pesawat. Kami ucapkan selamat berpisah dan terima kasih atas perhatian Anda bersama Lion Air. Ladies and gentlemen, we have just landed at Syamsuddin Nurut Airport in Banjarbaru. Please listen to fasten your seatbelt until the cabin is comfortable and stop and the fasten seatbelt sign has been switched off. Please pay attention when putting luggage behind some items may fall out and before departing. Please check up some belongings so that nothing is left behind. We need to inform you as well as for the consultation after the takeoff door is open and the roommates for stairs are available. We'll arrange the flow passenger disembarkation. We'll invite passengers to the first 5 rows of seats while the guests like 5 rows of seats, and so on. We also urge our guests to take luggage bin above you until the turn right in accordance with path arrange, and please keep distance from other passengers when disembarking. We'll say goodbye to passengers and thank you for flying with Lion Air. Mohon perhatian kepada penumpang transit, Anda diminta untuk turun ke ruang tunggu dengan membawa tas berbagai. Flight attendant is up flight cross check, thank you. Terima kasih. Bawain aja.
Mohon maaf jika ada kesalahan dari video ini. Semoga bermanfaat dan terima kasih telah melihat video ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye bye.